Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt i d-yuɣalen, ad d-tuɣal tura ɣef 6 tmeddit mkul ass, melmi nwaɛa diɣenni, mačči mkul ass, mkul ass, melmi nwaɛa, d acu le principe, mkul ass ad d-tuɣal tadwilt-akini, iwumi nsemma tura micro ouvert, anda ad d-tawi ɣef leqdicat n terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akken diɣenni ad d-tawi ɣef yisallen i yeɛnan dakini tamdint n Tizi Uzzu, d wid, d wayen i tt-id-yezzin, ama deg wayen yeɛnan idles, timetti, neɣ ayen nniḍen, neɣ tasertit, ad d-nawi awal, kul ma nwaɛa, ad d-nawi awal ɣef tlufa i d-yettilin dakini di temdint n Tizi Uzzu. S lferḥ d ameqqran ihi i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-wen, bac ad nesqerdec tilufa. Ma tebɣam ad d-ikkim, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen, tadwilt nsemma-yas iswi n JSK, micro ouvert, tajmaɛt n JSK, semmiwet-as akken tebɣam ula d kunwi. I taggara, d timlilit, nezmer ad s-nsemmi timlilit n tmeddit diɣenni, ɣef 6 tmeddit, anda ad d-nettawi ɣef wayen i ɣ-yeɛnan, ama d addal, ladɣa ddabex uḍar, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, la JSK, neɣ ayen yeɛnan, akka wen-id-nniɣ, iḥricen nniḍen. D acu kan, ass-akini, d acu ara wen-id-iniɣ, ur d-illi kra d amaynut, menɣir yeffeɣ-d wawal, ladɣa di tɣamsa i d-yeqqaren akkenni belli tamsalt-nni n la FAF attan tettkompliki de plus en plus, llan wid iruḥen ad démissionnin, llan diɣenni taluft attan ḥercawet, mazal-itt ḥercawet diɣenni akked Crif Mellal, imi netta di tama-s yettheggi yiwen n dossier bac ad t-iqeddem, imi ahat ad t-yessiweḍ arma d la FIFA, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d akkenni Crif Mellal, gar-aneɣ kra n wussan, neɣ ass n letnayen, exactement akken t-id-yenna weɣmis Compétition, aɣmis n waddal, neɣ journal sportif Compétition, yenna-d, yessufeɣ-d lexbar akkenni, yenna-d belli Crif Mellal, ass n letnin akkenni, ad d-yefḍeḥ kullec, ad d-yini kullec d acu ur d-iprécise ara, ur d-nnan ara, mazal ur d-iban ara anda ara d-yini, d acu ara d-yini Crif Mellal, ma yella d ḥedd les plateaux ara t-id-yini, neɣ c'est une conférence de presse, mazal ur neẓra ara, nettraǧu akkagi, balak azekka ad d-ibin ma yella d acu ara d-yini, dossier ara d-yini, ad d-yefk dossier i tɣamsa, ad twali, ula d netta ad d-yini, akken d-nnan wiyaḍ, voilà. Donc, d wakini kan i d amaynut n wayen i d-yeffɣen ass-akini. Ayen nniḍen, akken teẓram, tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ileɛɛaben-is atnad mazal-iten en congé, ad d-uɣalen ass n ttlata. Ass n ttlata, imi ara d-uɣalen ad rzun ar yiwen n stage spécial, mini stage di Tegzirt, anda yakan wwin yiwen n stage ar dinna, ufan-t d lɛali-t, ad xedmen mini stage n 3 ayyam dinna, syinna ad d-uɣalen ɣer dakini, ɣer temdint n Tizi Uzzu, akken ad heggin timlilit ara yilin gar-asen akked Lmuludya n Wehran ara d-yilin, akken teẓram, ɛla ḥsab la programmation, akken t-id-nnan, mu tbeddel ad yeɣni, ad yili ass n 20 yebrir, u 20 yebrir, akken teẓram, dakini di temdint n Tizi Uzzu, daymen ttilint-d les marches, ttilint-d aṭas n leqdicat i icudden ɣer yebrir, ar umennuɣ n yebrir. Ihi, ad uɣal akka ass n ttlata, ad uɣalen inaddalen-is, neɣ ileɛɛaben-is ɣer dakar temdint n Tizi Uzzu, ad uɣalen ad ruḥen melmi d-qqlen i Tigzirt, ad bdun aheggi dakini i temlilit ara d-yilin di 20 yebrir akked Lmuludya n Wehran. Zzher yettabaɛ la JSK, xas akken i texṣer, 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 acḥal i texṣer, tewwi-d 5 les points sur 20, 20 neɣ 21 possible. Meɛna ula d wid les concurrents-ines, ula d nutni ur ufan ara iman-nsen, ladɣa l'USMA attan truḥ i lexsara ɣer tayeḍ, u diɣenni ula d Paradou diɣenni tečča-d tiyita di Lburǧ Buɛrariǧ, Burǧ Buɛrariǧ i nettraǧu dakken i Tizi Uzzu, ad s-nerr lxir-is, lxir-is n wasmi akken i truḥ la JSK dinna, la dernière journée n l'aller, yis ara tfak la JSK, ncallah ad tfak yis, ncallah d rrbeḥ ameqqran ad tesɛu JSK. Ihi aql-aɣ nettraǧu lmatch-akini, amek ara d-yili dakini di temdint n Tizi Uzzu, ncallah kan s yir yimir ur d-ḍerrun ara yir lxedm i xeddmen kra n les supporters yettḍeggiren, nugad les avertissements ara d-yawin un huis clos neɣ à la fin n championnat. Ncallah ur d-yettili ara waki. Ncallah ad d-fiqen akkit les supporters ad leḥḥun deg ubrid. Ihi d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-tikim, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88, anda ad d-tawim, u ad tqeṣṣrem, u ad d-teḥkum, ma tebɣam ad d-teḥkum ɣef JSK n zik, ma tebɣam ad d-teḥkum ɣef JSK n tura, ma tebɣam ad d-tawim les anecdotes, ayen tebɣam, anda ma tellam, merḥba yes-wen, siwlet-d, tebɣam ad tessiwlem s ttawil n vidéo, donc appel vidéo, ad d-ibin wudem-nwen u ad d-teḥkum, tebɣam ad tessiwlem kan s tilifun, siwlet-d s tilifun, merḥba yes-wen, aql-aɣ dakini yid-wen. Nesɛa waḥed tsaɛet ara nleḥḥu yid-wen, ayma d 7, aql-aɣ d 6:10 tura akkagi. Aql-aken akka ttwaliɣ 16 yid-wen, tzemrem ad d-tessiwlem, tebɣam ad d-tebdum tura, merḥba yes-wen. Ayen nniḍen, ma tebɣam ad nuɣalet, ad d-nuɣal ciṭuḥ ar wayen d-yellan iḍelli dakini di temdint n Tizi Uzzu akked tmurt n Lezzayer, akka teẓram, tella-d yiwet tikli, tikli tameqqrant dakini di temdint n Tizi Uzzu, d yiwet tikli anda i d-ikkan d luluf n leɛbad, ikkan-d bac ad ṭelben ad ibeddel système politique dakini di tmurt-nneɣ. Akka d-tettwalim d ttṣawra akini i d-newwi deg umkan, newwi-d daɣen les vidéos i wen-id-nefka, ma twalam-tent, ma tebɣam ad tent-twalim, s anwi d-issawalen, iruḥ, s anwi d-issawlen, iruḥ, ur s-sliɣ ara, ur s-sliɣ ara, ma yebɣa ad d-iɛiwed, aql-aɣ dakini, ma yebɣa ad d-iɛiwed, anwi d-issawlen, ur s-sliɣ ara ṣṣut-is dakini, axaṭer xedmeɣ silencieux, ma yebɣa ad d-iɛiwed, mreḥba yes. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Donc, la marche-akini, aṭas n lɣaci i d-yekkan deg-s, tɛedda akken iwata, yeɛni tɛedda, axaṭer imdanen tturebban bac ad lḥun, ad lḥun s tin lehna. Akka d-tettwalim ttṣawra-kini, newwi-tent-id deg umkan i wen-nniɣ, anda kullec iɛedda akken iwata. Nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer kra n les vidéos i d-yellan di tikli-akini. Ma tebɣam ad d-nesɛeddi quelques vidéos, ẓriɣ kan tiswiɛin yettili le blocage, ticki vidéo, parce que la bande passante i nesɛa dakini, nxeddem gratuit di YouTube, donc ur nettxelliṣ ara YouTube, tessaki-aɣ-id kan ayen tebɣa, ayen tezmer. Ihi, ma tebɣam, ad wen-id-nesɛeddi kra n les vidéos-yakini i d-nhegga, llant tid i d-nesɛedda di internet, ma tebɣam ad d-twalim d acu l'ambiance i d-yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu iḍelli. Atan ihi, atentad la vidéo-yakini. Allô? Allô? Azul, lɛeslama, semḥ-iyi kan dqiqa. Wellah, lɛeslama. Amek, d acu, anwa kečči, leɛnaya-k, ini-aɣ-d anwa kečči? Incallah, afud igerrzen i terbaɛt n la JSK. Ilemẓiyen n Leqbayel, d aya kan i nwiɣ nekkini. D aya kan i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, neɣ yella d acu ara... D aya kan i bɣiɣ. Wellah. Incallah, mi nruḥ ar Lburǧ, rebḥen ad nɛeddi. Incallah, ad leɛben dagi bac ad ten-rebḥen, mačči ad rebḥen dagi. D nekkni ad ten-irebḥen, ad sen-nerr lxir, neɣ xaṭi? Ma teqqareḍ akka, xemmel-aneɣ lxir. Non, s lmeɛna, fhem, awah, win akka. Ih, mačči tsemma nmudd-asen lmatch, nmudd lmatch, non, nezmer ad ten-nerbeḥ syenna. Non, xaṭi. Ur tefhimeḍ ara. S uxeṣṣar i t-id-nniɣ. Championnat-agi, nɛam, iga, S uqeṣṣer i t-id-nniɣ, nniɣ-ak xedmen-aɣ lxir. Rebḥen-aɣ-id dinna, ad sen-nerr. Anda yeqqim lɛebd, les joueurs, ça dépend da qqimen. Iwakken ad rebḥen lmatch-nni kan. Voilà, nutni rebḥen-aɣ-id 1-0, nekkni on va être généreux, ad ten-nerbeḥ s 4-0 neɣ 5-0. C'est bien. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ akka, wagi d lfutbal. D'accord. Yezmer ad truḥ en forme xir n la JSK, acu kan, les équipes. Ɛni cummeɣ keččini Lburǧ keččini, waqila, ha? Ɛni cummeɣ-k Lburǧ, ɛni keččini? Tebɣiḍ ad tawiḍ quatre buts dagini? Sidi Ɛli Bunab, aql-i la d-ssawaleɣ. Bah, xlaṣ, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Ay, iwet wedfel dinna neɣ xaṭi? Iwet wedfel dinna neɣ xaṭi? Parce que l'Espagne... Adfel, ɣur-neɣ kan cwiya tasmuḍi, neḥwaǧ-itt tasmuḍi-agi yellan akka. Parce que l'Espagne iwet, ha? l'Espagne, la d-tawiḍ l'Espagne ɣer da. Balak ad d-ilḥeq, incallah. Kunwi d leɛlali, ɛlay umkan anda tellam, nniɣ-as balak iwet dinna. Ah, oui, nekkni nesɛa acu, nesɛa 700. Ah, bah, très bien, c'est bon. 700. Lmuhim, de toute façon, ɛǧben-iyi yimsirin-agi, ça. Ah, bah, ṣaḥa, merci. Melmi tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, siwel-aɣ-id, lɛeslama-k. Voilà, ṣaḥa. Eh ben, merci. Donc, nniɣ-d kan ɣef Lburǧ, nniɣ-t-id s uxeṣṣar, ur ẓriɣ ara ma yefhem-aɣ, yefhem-aɣ, normalement, nutni xedmen-aɣ lxir, rebḥen-aɣ 1-0, nekkni ad sen-nerr lxir, ad ten-nerbeḥ s 3 neɣ 4-0 neɣ 5-0. S uxeṣṣar. Voilà, que le meilleur l'emporte. Voilà. Donc, nwiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ la vidéo-nni, mais malheureusement, ur ttɛeddayent ara mliḥ les vidéos s ttawil, unat, l'encodage, neɣ d acu, il bloque unat. Donc, on peut rien faire. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad d-nawi yid-wen ayen tebɣam ad t-id-tawim, mreḥba yis-wen. Voilà. Ass-agi kan, ma tebɣam ad nuɣal ɣer kra isallen nniḍen, ass-agi ayen iceɣben lḥal neɣ ayen i d-yella wawal aṭas, imahat, d kra n leɛbad i iruḥen iẓedmen ɣef yixxamen ijdiden yettwabnan, ama di Draɛ Ben Xedda, di Wad Fali, akk diɣenni di Tamda, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, ẓedmen, kecmen ixxamen akini, ayakini aṭas n wawal i d-yellan fell-as, aṭas n yixxamen i kecmen, rẓan tiwwura u kecmen ɣur-sen. D acu kan, srabes n ddewla, atan ad bdan ttḥerriken bac ad ten-id-ssufɣen. Teffeɣ-d même yiwet la vidéo di tama n Draɛ Ben Xedda, anda nwala timsulta tewwi ttawilat-ines akken ad d-tessufeɣ wid ikecmen ar yixxamen akini. Diɣenni tameddit akini, aselway tɣiwant n Tizi Uzzu, Mass Wahab Ayt Mangellat, yewwi-d awal ɣef wayakini di ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Tzemrem ad teslem d acu i d-yenna ɣef lewhi deg uɣmis n 7 n tmeddit akini, mi ara tfak l'émission akini, tzemrem ad teslem, ad d-yawi awal ɣef wayakini, mebla ccek, d ayen ara d-yessefhem d acu yettwali netta, surtout, ladɣa ayen yeɛnan ixxamen ikecmen di tama tɣiwant n Tizi Uzzu, ad d-yawi avec la précision, nekkni ur yefka ara lḥal bac ad d-nawi l'enregistrement-ines, neɣ ad d-nawi les précisions i d-yewwi di ttawil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ayagi ad d-yuɣal ɣur-s akkit deg uɣmis n ṛṛadyu n Tizi Uzzu ɣef lewhi n 7 n tmeddit akini, neɣ à 19 heures, d akini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu di tmurt n Lezzayer. Ihi, d wakini i d isallen i d-yellan, i fi d-yella wawal ass-akini, akken diɣenni llan ayen iceɣben diɣenni akked dakini ɣur-neɣ, la météo, yuɣal-d cwiya ugeffur, xas ur ara mliḥ, mi yuɣal-d kra ugeffur dakini di temdint n Tizi Uzzu, yettruḥ yettuɣal usemmiḍ, mačči ur semmeḍ ara mliḥ akya, meɛna yettruḥ yettuɣal. Nniɣ kan, deg wayen yeɛnan idles gar-aneɣ, tura 2 swayeɛ, 2 swayeɛ neɣ tasaɛet d nnefṣ, ad d-tili yiwet tejmilt i tnaẓurt Malika Dumran di le Cabaret Sauvage, ɣef 8 n yiḍ, lmeɛna-s ɣef 7 ɣur-neɣ dakini, akka, donc, ur tettaweḍ ara ssaɛa finalement, tura, imahat ttheggin dinna le Cabaret Sauvage, akken ad tuɣal tejmilt n 40 iseggasen n ccna n Malika Dumran, i akken tessnem, tettwassen mliḥ ɣur-neɣ, u tesɛa tizlatin lɛali, ḥlawen, yesɛan lmeɛna, wid ur yeẓran ara zemren ad rzun, ad ɣiwlen, ad afen amkan akken ad d-ikin di tejmilt akini ara yuɣalen i Malika Dumran di le Cabaret Sauvage di Paris, tamaneɣt n Fransa, neɣ la capitale française, anda ad twalim ayakini, donc, ad twalim d acu i, ad twalim tajmilt akini, ncallah ad tili lɛali, ladɣa i Malika Dumran i nḥemmel aṭas, voilà, i fi nettsellim, ncallah ad tɛeddi tejmilt akini akken iwata. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nɛeddi, imahat ttraǧuɣ, ma yella wara d-issiwlen, ma yella wara d-issiwlen, aql-aɣ dakini, ad d-tawim awal, ad d-tinim ayen fi tebɣam ad t-id-tawim. Voilà. Musiqa ɣur-wen. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini i wumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Dɣa kan bac ur ntettu ara, azekka f lewhi n ssaɛtin, neɣ 14 heures, di Lpari, di Place de la République, ad d-yili yiwen unejmuɛ n Yezdayriyen, anda ad d-awin ɣef le système, anda i s-qqaren non, non, Tout le monde a 4, 4 plus 5. Donc, ad xedmen système, donc, dégage, d wakini d le mot d'ordre wayakini, unejmuɛ-agi ara d-yilin, i d-yeffɣen, i qqaren ass n 7 yebrir, ad d-yili, ihi, di Lpari, di la place de la République, gren tiɣri les militants yettazzalen ɣef izerfan n tmurt n Lezzayer, akk wid yettabaɛen akk tamsalt n Lezzayer, gren-d tiɣri-yakini bac ad d-yili unejmuɛ-akini, ma tebɣam ad terzum ɣer dinna. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt umi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini, i wumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Allô. Allô, allô. Allô, lɛeslama, lɛeslama. Allô, ازيك يا سي محمد؟ Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, azul fell-awen, imesliyen uqiɣ, muwaṭṭaf-agi-inek. Ah, ba, lɛeslama-k. Ansa d-tessawaleḍ, di leɛnaya-k? Qɛed iman-ik ad d-tbin la caméra bien. Voilà, akkenni c'est très bien, normal. Leḥḥu, leḥḥu. Ata acu d-ssawaleɣ? Ur tezmireḍ ara ad teggareḍ dqiqa. Ata acu d-ssawaleɣ, wali kan acu d-ssawaleɣ. Ansa d-tessawaleḍ akka? I Paris neɣ i Marikan neɣ anda? I Paris, oui. A twalaḍ tura? Ah, ya, Paris, Paris n lqwas. Ak txedmeḍ ciṭṭaḥ en direct, twalaḍ ciṭṭaḥ. Ah, bien sûr, ah, mada bina. Bien sûr, ah, d lɛali. Voilà, lɛali. Lɛali, bien, voilà. Exact. Alors, ciṭṭaḥ ɣef la JSK. Oui, oui. Bon, nexleɛ anaya, c'est-à-dire, niqal s numan-nneɣ, nous a donné un petit peu l'habitude de gagner. Et les derniers temps, ça fait un bon moment que lexsara, ça, bon, c'est des jeunes, alors on a tellement de tout ça. Oui, oui. Akken ɛeddan sport, bac ad nini ɣef la JSK, zik, tinna Muḥal Aduɣal. Oui, oui. L'ancien JSK. Mais les jeunes, en fait, il faut leur donner le temps. C'est des gens qui ont, c'est des jeunes, ils n'ont pas d'expérience. Ouais. C'est-à-dire que l'essentiel, c'est le maintien, au moins, au milieu du tableau, et c'est la fin de saison, mais c'est quand même, le temps, ils vont mûrir un petit peu. À la fin, le style de Johnson, et puis, Inch'Allah, que, Inch'Allah. Leḥqen tqacuct ad uɣalen peut-être, axaṭer nekk zemreɣ ad iniɣ am zik, parce que la JSK, l'ambiance-ines nekkni zik, ulac-it. Jamais ad yuɣal, ur d-yettuɣal ara. D ṣṣeḥ, oui, oui. Après, ur ẓriɣ ara kečč, ur ẓriɣ amek. Oui. Nekkini cfiɣ-d aussi la JSK des années 80, fin des années 70, oui, oui, oui. C'est top, quoi. C'est du football, il y a de l'animation au niveau des supporters, kif kif, ulac lexsara, ulac, absolument. C'est-à-dire, les slogans, les politiques, des statistiques, c'est bon, c'est les mêmes. C'était bien. Inch'Allah, cadeau, il faut, yeɛni, ilaq ad ḍerqen, yeɛni, tqellqen belli, voilà, la JSK, là, c'est demandant le départ de l'entraîneur. Xas lweqt, parce que c'est comme si des élèves, les mecṭaḥ, il faut, kif asen-tafeḍ, akken qqaren s teqbaylit, ad asen-tafeḍ lɣerḍ, ad asen-tiniḍ lɣerḍ, s leɛqel, s leɛqel, ma ncallah. Absolument, s leɛqel, s leɛqel. Non, nekkni, les supporters en général, c'est parce que imi ten-walan wwḍen à la deuxième place. Ḍemɛen, nnan-as finalement, yezmer lḥal nekkni xir n wiyaḍ. Tfehmeḍ, ay seg kan ixedmen l'équipe, ɛawden-tt akk, refondin-tt complètement, tewweḍ deuxième. Umbeɛd deg yimir teḥbes dinna. C'est vrai, il y a eu des coups bas, il y a eu des coups bas en matière de programmation, d winna takk-it. Umbeɛd, leḥrara-nni ayen akken qqaren les supporters bɣan ad d-uɣalen, bɣan ad, akka, ḥaren. Bṣaḥ, ma les supporters-agi, lɛaǧa, il faut que ad s-inin belli qu'il y a un an, l'année dernière, oui, ad belli que le maintien, c'était l'enfer. Absolument. Donc, après, bon, déjà, il y a un grand changement, le fait déjà la JSK, les deuxièmes déjà, c'est vrai que non, ça, parce que les derniers temps, donc, oui, c'est une chose qui est positive pour l'équipe, la JSK. En même temps, il y a un paradoxe, c'est les bonnes vitesses là, surprise aussi, hein. Oui, absolument. Paradoxe, donc, hein? Oui, oui. Ouais, tout est possible, على كل حال, voilà. Espérons. Non, soit le football, tout le monde, c'est-à-dire que kulci yemza, kulci yexṣer, kulci, ilaq, kif qqaren, ilaq ad xedmen timṣlaḥt war baliyen, ilaq aṭas, inek, akken s-iqqar Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi, ini-as yal amḍur akken ad s-yeɣli. Teḥwaǧ ad tessenquqlen, akka, lḥemdullah, lǧiha ad tessenquqlen. Ad déjà yal amḍur-nni yeɣli yiwen yiwen. Inchallah, que Inchallah. Nnefs presque yeɣli, mazal nnefs-nni ad ikemmel ad yeɣli, mazal yeṭṭef ciṭuḥ. Oui, oui. Mi yesteɛqa ad iwet waḍu, inchallah ad ihubb waḍu, ṣṣiḥa, inchallah, ad ikemmel ad yezwir, ad teṣfu ddeɛwa partout. Et puis, à partir de asmi yeṣfu kullec, peut-être, après, ad uɣalen waman, ar tregwa-nsen. Voilà. Ad uɣalen waman ar tregwa. Ad uɣalen waman ar tregwa-nsen. Voilà. Ar tregwa-nsen, voilà. Exact. I leɛna, ur d-tenniḍ ara isem-ik i leɛnaya-k, isem-ik. Ur d-tenniḍ ara. Yusef. Ad Yusef, ad tsuɣ a Yusef, ya, smeḥ-iyi, wallah, smeḥ-iyi. Parce que ttkonfondiɣ tiswiɛin, yella Takfarinas akked d Ḥsen, daymen ttkonfondiɣ tiswiɛin, ad s-iniɣ a Ḥsen, wagi netta yeḍra d Takfarinas, ay isemḥen kan, nekk ttemɣer diɣenni. De toute façon, wigad yellan di sin, mi nezmer ad nerr yiwen, yella Takfarinas, le chanteur, isem-is Takfarinas, en même temps Ḥsen. Ṣaḥ Ḥsen. Non, xaṭi. Donc, wigad-agi bḍan, ça veut dire divisé par deux. Non, Takfarinas yessawal-d i Lkanada. I Lkanada i d-yessawal. Ma d Ḥsen, Ḥsen yessawal-d i la Suisse. Ttemcabin cwiya, hein, ils ont un peu la physionomie. Alors, je confonds chaque fois. Ẓer ma sellen-iyi-d, Smeḥt-iyi, surfet-iyi, voilà. Maca ad as-nini azul fell-awen, ah. Ah bah, ṣaḥa, merci. Anta lǧiha ḥeqqa, kečč a Yusef dakini, anta lǧiha akken i d-nniɣ? Ini lǧiha n Mɛatqa. Mɛatqa, voilà, très bien. Nnig kan, usawen nnig-wen kan. Bien sûr, ssneɣ Mɛatqa. Mɛatqa, Ssuq n Letnin. Tella yiwet n taddart dihin, visitiɣ-tt-id, xedmeɣ-d même un reportage akka fell-asen, ɛerḍen-iyi-d yiwen ubrid, wwin akka un prix, le village-nni propre, wwin un quatre. Mačči At Izid. At Izid, voilà, ruḥeɣ armi d ɣur-sen ar dinna. Voilà. Ẓureɣ-ten-id, sɛan, Nekkini ma tmuqleḍ, en face n tsemma nesɛa yiwen n wasif. Oui. Yiwen n wasif, mi nekkini lliɣ du côté-agi, taddart-iw Angaḥ, ẓer ma Angaḥ, Barfa, tout ça. Oui, oui, oui. Lǧiha ad d-taliḍ ar taddart ufella, akkit, neɣ xaṭi, mačči d lǧiha-nni. Après taddart ufella, beṭṭu Imezdaten. Masalan, Imezdaten, la cité Imezdaten, iba Imezdaten, kunwi daɣen en face Imezdaten. C'est-à-dire, nekk après Tizi Lilal, ma tleḥqeḍ qqaren-as umkan Tizi Lilal et tout ça, juste après, à peu près 1,5 kilomètre, ben, ouais. Xyar nnas. En tout cas, avant Lexmis. Ah, bah, très bien. Lexmis Mɛatqa. Lexmis Mɛatqa. Eh ben, bɣiɣ c'est-à-dire pour la mobilisation d'hier, neɣ kul lǧemɛa. Oui. Lḥaǧa yelhan. Nessaram, yeɛni, akka nettwali tura, c'est dans la bonne voie. Oui. Et inchallah, il faut que lɛibad, il faut pas qu'ils se découragent. Kunwi azekka, tura dagi, azekka, voilà, ad neffeɣ. Oui. Et puis, kunwi dagi, pour le moment, am kunwi d lǧemɛa dinna, kunwi d lḥedd, jusqu'à la victoire finale, inchallah. Oui. Ad ruḥen akk wigi, et puis ad naf tifrat ciṭṭaḥ i tmurt-agi, ad tuɣal, inchallah, d tamurt qui va appartenir vraiment ar warraw-is. À ses enfants, à ses enfants, ad tuɣal ar warraw-is. Absolument. Voilà, parce que ma tettwaliḍ lɛibad sɛan akk timura, ils sont heureux di tmura-nsen, nekkni, franchement, wallah, ma yella wanda ad tettwassneḍ yiwen deg Lezzayer, surtout zik. Tettwassneḍ d Azzayri, parce que quand tu vois que rien ne marche, rien, rien ne va plus di tmurt-nneɣ. Ssawḍen-aneɣ ur yesɛi lqima wacemma-nneɣ, rien. Ni la carte, ni le passeport-nneɣ, ni la nationalité-nneɣ, rien. Wallah, ma tettbayen zzenzen-aneɣ, vraiment sreqsen-aɣ. Ncallah tura ad d-tuɣal. D ayen i nettmenni. Ncallah ad d-tuɣal, kul yiwen ad yesɛu azal-is. Ad twaliḍ, ḥkiɣ-t-id abrid iɛeddan, nniɣ-as Marikan, anda iruḥ un Américain, ur yezmir ara yiwen ad t-iqerreb. Parce que ẓran ama ad t-iqerreb wabɛaḍ, ad t-ixelleṣ ɣlayet. Voilà, c'est comme ça. Il faut arriver, nekkni, on impose la personnalité de l'Algérien, il faut qu'elle soit défendue. Ur tsemmaḥ ara deg-s. Mačči ḥaca Marikan. C'est-à-dire, même dagi, un citoyen français, ils essaient de le rapatrier, ils essaient, ma yella yettwaṭṭef en otage, mais nekkni, wallah, ad nɣen di tmura neɣ Izzayriyen, wallah, ma telqa aucune réaction, neɣ aucun communiqué, rien, ulac akk ayen ad fell-as, neɣ Absolument. Personne. C'est-à-dire, xaṭer, déjà, bon, ar nadin qbel ar ccɛeb, llan dinna bac ad nadin ar wigad yellan di berra, tagi d tamezwarut, déjà. Oui, oui. Donc, lɛibad yettɛicin i yiman-nsen, ils sont égoïstes, ttawin lxir n tmurt, ferqen-ten gar-asen. Et puis, nekkni, akka, ḍebber aqerru-k, ruḥ zger lebḥer, ruḥ xdem akken i k-yehwa, neɣ débrouille-toi. Voilà, ur sen-d-lqay ara, mais espérons, inchallah, que عنده remarque tura, qui prend la peur de l'autre côté. Zik, ccɛeb i yettugad, yettagad et tout ça, la peur, elle a changé de camp. Absolument. Nutni ttarwen aḍu, qqaren s teqbaylit, ttarwen aḍu, nutni yarwen aḍu tura. Oui, oui, absolument. Voilà. Ah, bah, Et donc, espérons que, inchallah, ad nerfed iqerray-nneɣ. Xaṭer ma teqqareḍ par rapport à les Français, les Américains et tout ça, xaṭer la politique étrangère, elle est, nutni bedden, c'est-à-dire, sɛan, mačči lɛibad-agi, c'est-à-dire, nutni, le contraire, ttagaden le monde entier, ttagaden le monde entier. Mais nekkni ulac wacu ara nessugad, nekkni ugad-agi srexsen-aɣ armi d ayen, des corrompus, ttaken tiǧɛal et tout ça. Donc, après, dagi, faqen-asen wala nitenti timaẓẓagin, akken qqaren-as, ad yerḥem Rebbi, ad teẓẓgen kan, dɣa, D ṣṣeḥ. D awal, On espère, on espère, ncallah, ad d-tuɣal ar ubrid-is, ad tdafeɛ tamurt-nneɣ, ad tqeɛɛed, ad d-uɣalen warraw-is, ad sɛun azal, ama i tmurt-nsen, ama i tmura n berra. Voilà, c'est ce qu'on cherche, nekkni. Voilà. Ih, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ncallah. Passeport-nneɣ ttwaru yeswara. Tzemreḍ même pas ad tbujiḍ yes, même des fois des pays yellan vraiment très, très pauvres, ana s lviza. Ana nekker, ana nleḥḥu s lviza. Zik cwiya les années 80, tout ça, les pays scandinaves, français, en 2 heures, tu déposes un passeport, en 2 heures, tu as le visa, les années 87, 88. Oui, oui. Nuɣal tura ulac, lɛebd yebɣa ad yeffeɣ ciṭuḥ, ad irespiri si tmurt-nni, ad yeffeɣ ciṭuḥ, ad yebɣa meskin ad iruḥ dans un pays, yettaf xas lɛebd ur nxar, ad iruḥ ad iḥreq, ad iqqim. Lɛebd tura yebɣa ad ruḥen ad ḥewsen ciṭuḥ, ils vont changer d'air, ils peuvent pas. Dayen, voilà, ccɣel am akken, ccɣel am akken yemna-d ṣṣur fell-asen, ils sont entourés d'un mur et daxel kan, voilà. Donc, absolument. Wacu i d-iṣaḥen, mais voilà, ncallah, la retour, ncallah, ad ɣlin. Ayen, je suis contre la guerre, lḥaǧa. Wid yeqqaren, ruḥ xeṭṭiwna-aɣ, ma nḥasbukum, cna lḥaǧa. Pourquoi yiwen meskin ad yaker ciṭuḥ, ata win ar lḥebs? Nutni, ils ont truqué tout le pays, ass-a ma nḥasbukum. Non, ad ttuḥasben. Bien sûr. Iwa, dans ces cas, gay ṣṣalaḥ belli axuna, gay, smisna, xawa, xawa, ma gay, ṣṣalaḥ, non, lɛebd i yukren amigan, il a fait un empire aussi. Donc, lɛebd-nni akk ad ruḥen, wa ttuḥasben à la fin. Win yukren, xlan akk lǧasen, ur yettuḥaseb ara. Non. Est-ce que ad ikemmel ad yaker, yiwen ur yettuḥaseb ara, meqqar ad kemmlen akka ad qqimen ata wa, puis voilà. Non. Ukren, lɛibad, ukren, nekkni akk i yellan dagi di berra, i ssebba-nneɣ, nutni. Donc, ayen wwin, la souffrance-agi, tiyemmatin, tout ça. Ad truḥeḍ bla lebɣi-k, ad teǧǧeḍ imawlan, ad teǧǧeḍ tiyessetmatin, tout ça, bac ad teffɣeḍ ɣer berra. Ad amek ara l'avenir-inek, amek ara tiliḍ di berra, est-ce que ad tiliḍ bien neɣ ala? Ddnub-agi, tikawk ad t-nsemmeḥ, ad t-nsemmeḥ ara ddnub-agi. Bien sûr. Parce que finalement, tmurt-nneɣ, nruḥ-d bla lebɣi-nneɣ, la vérité. D awal lɛali. Nettɛic dagi, des fois, c'est labas bina et tout ça, alḥemdulillah. Yeɛni, au moins, nufa la paix civile, akken qqaren. Mais bon, ça veut pas tout ça, mais lɛibad n Galayen n Ǧadina, ils sont toujours loin de chez nous. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Donc, ssmaḥ, kima qqaren, ssmaḥ, ruḥ, bark, ruḥ. Non, ad ruḥen, wa ad ttuḥasben. Ad ttuḥasben. Win yukren kra, ça va durer, ça va durer. En même temps, les grèves, daɣen, il faut intensifier les grèves. Ma intensifier les grèves, ad d-igri bedwi akked win ad d-dawaren di Lezzayer, di sin-nsen. C'est-à-dire, quand tout le monde ad ixdem la grève, et après, ad d-grin ḥaca ad xedmen, ad dawaren di man, ad ttḥewwisen di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Lezzayer weḥd-sen. C'est-à-dire, il faut intensifier les grèves-agi. Ma yella kan mačči lǧemɛa, lǧemɛa ma ur tsemḥasen ara, ad kemmlen des grèves générales, surtout les entreprises meqqren, am l'Air Algérie, am le port d'Alger, am les, timeqqranin, quoi, tikebbaniyin timeqqranin, les grandes entreprises ad xedmen. Peut-être ad sehlen ciṭuḥ, xaṭer akkagi, bac Rebbi mazal ɛeẓgen. Ar tura mazal ur yuminen ara belli qu'est-ce qui se passe, ar tura ur semḥasen ara i ccɛeb, voilà, quoi. Ad yeṣleḥ. Ncallah, a Dda Muḥend, bak ǧǧiɣ akken ara nmcawer axir. Ah ben, merci beaucoup, merci mi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Dima ɣur zdat. Ncallah, ncallah, a Yusef, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Sslam-nneɣ akk i wid yellan dinna di Paris diɣenni, sɣur-neɣ, sslam aḥmayan. Merḥba, merḥba, sslam-ik. Et puis, cawnina, tkun ma zemreɣ ad k-d-mleɣ yiwet lḥaǧa kan, qbel ad ruḥeɣ ad k-d-mleɣ snat leḥwayeǧ. Qbel ad ruḥeɣ, yeɛni, ad k-d-mleɣ wagi. Ad k-d-mleɣ monument. Oui, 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 oui. Sacré-Cœur n waqila, yak? Ala, wagi les Invalides. Ah, les Invalides, d'accord, d'accord. Parce que ad k-d-mleɣ yiwet lḥaǧa, lǧiha akken ẓer ma tettwaliḍ neɣ ala. Ah, oui, oui, la Tour Eiffel. Voilà. Tbin-d la Tour Eiffel ar tama. Oui, oui. Ah, bah, tanemmirt-ik. Aql-aɣ nvoyaji grâce à la technologie, nvoyaji ar Paris. Neɣ grâce i keččini, akked la technologie, nekcem ar Paris akkagi en direct. Voilà. Voilà, Dda Muḥend, bah, tanemmirt-nwen, et puis, tanemmirt-ik. Ncallah, la victoire, ncallah, teqreb, ncallah. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Yusef, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik, merci. Voilà. D Yusef d-isawlen akka en direct di Paris, inehheṛ, nutni sseɛd-nsen ulac les encombrements aṭas. Nekkni dagi ixwan, les encombrements. Tanemmirt i Yusef i ɣ-d-isawlen, ihi, voilà, di Paris, nwala-d les Invalides, nwala-d la Tour Eiffel n Bibɛid. Tanemmirt i Yusef, tanemmirt tameqqrant. Imahat dɣa, ma ulac wara d-issiwlen akkagi, ad s-nernu 2 dqayeq, ma ulac wara d-issiwlen, obligé ad nfaraq, tewweḍ-d taggara n tedwilt, ma yella wara d-issiwlen, mreḥba yes, ma ulac, obligé, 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 akken qqaren, obligé ad neḥbes tadwilt, axaṭer fukken-aɣ, ifuk-aɣ lhedra, akka d-yenna wakini, un pays magnifique, un peuple pacifique, un pouvoir diabolique, une révolution historique. Voilà, wagi d yiwen n slogan i d-yewwi ilemẓi-akini, as-nini tanemmirt-inek, ad k-iḥrez Rebbi. Voilà. Dagi akka tettwalim d aselway n l'APW n dakini, n Tizi Uzzu, d-yeddan d sin yeḥbiben-is, yiwen, Mass Naɛun Rabaḥ, yecba-d Rebbi ma ur ɣliṭeɣ ara, sénateur n Tizi Uzzu. Ma d wayeḍ d ameddakel-is, mebla ccek, ukabar Tirni Iɣallen Inelliyen, neɣ le FFS. Voilà. Dakini, d les caricatures, le montage de photos, inna akk ɣef yimḍebbren n Lezzayer i d-xedmen i la pancarte-agi, yewwi-tt-id yiwen i d-yekkan di temlilit. Dagi, drapeau n Lezzayer ameqqran i d-wwin wid manifestin. Dakini, Mass Ṭajer, voilà, Mɛemmed Ameẓyan, d aneɣmas à la retraite, ur ẓriɣ ma yettkemmil uneggur-agi, en même temps d amyaru, yura kra, yiwet tektubt, yessufeɣ-itt-id waḥed useggas ayakini, yettheggi ad d-yessufeɣ la suite, akk yewwi-d wakini d arrac imecṭaḥ, bac d arraw n warraw-is i d-yewwi yid-s akkagi, bac ad ḥeḍren l'événement, la marche-agi. Voilà, ihi, ma tebɣam ad nfak tadwilt-agi, akken nwulef s lmusiqa n YouTube. Parce que les droits d'auteur ma nxeddem lmusiqa n wabɛaḍ, ilaq ad nxelleṣ fell-as. Donc, ad nfak s lmusiqa n YouTube, anda nesɛa yiwen générique, nḥemmel ad t-id-nawi, voilà, wagi d générique-nneɣ, le générique, donc, ad nɛeddi ɣer le générique. Voilà, aywa. Voilà. Ihi, ad wen-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ma nweɛɛa ɣef 6 n tmeddit, ad d-nawi dima ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef wayen nniḍen, tasertit, timetti, la politique, kullec ad d-nawi fell-as. Tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekim di tedwilt-akini. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna.